Molweni nonke banibukeleyo ke kule video. Luthethayo apha nguWandisile Vayo. Ndihlala kulo mhlaba omhle uchumileyo, igama ke libizwa ngokuba yi-Alice Dale. Endiqondayo ke into yokubana lena kukunazisa into yokubana lena ke yiyo i-channel yam eniyifumanayo ke apha ku-YouTube. Endibonayo ke into yokubana niza kuyithanda, nee-files nizomane nizifumana phayana nazo niza kuzamka. Zonke zona ii-videos okanye ii-films enawuthi ke nizifumane kule channel zizononwabisa kakhulu. Ukuzigabadelisa ke ii-videos ezi njengoba ke nisazi ukuba ndingumntu ohlala kulo mhlaba umhle uchumileyo kuthiwa yi-Alice Dale. Njengoba niyibona ke phaa ngasemva, nazi izindlu zakhona. Yabo. Yes. Zizo eziya zona apho ke ndihlala khona apha e-Alice Dale. Siphinde sibuyele kwalapha kum. Ii-videos ke enawuthi nizifumane ku-YouTube zii-videos ke endibonayo into yokubana niyakuzithanda zona ngeyona ndlela. Video ezo ke endiqondayo ke into yokubana ziza kuyenza imini yenu ibe mnandi kakhulu. Some of these videos ke zii-videos ke ezidila zii-slide pick videos, i-slide pick videos apho ke kuye kudlale umusic, a small punch of music ngemva, then ii-pictures zibe zizihambela ke zona phayana. Those are some of ii-videos ke endizenzayo ke for abantu. Kananjalo ke kwezi videos zii-videos ke ezinye zazo ze-comedy, ezinye zazo ke njengoba nisazi ke into yokubana ndiyaphila ukuveza izinyo lomntu, ndiyaphila ngokuthi ndiliveze. Kananjalo ke ndiyathanda kananjalo nokwenza umzimba womntu ushukume ngendlela ke enazi ngayo into yokubana mna ndingumntu othanda ukonwabisa abantu. Ndiye ndingaphili ke ukubona umntu ehleli phaa isandla kwisidlele sakhe, kwii-cheeks zakhe. Ndiye ndithande nje mandimbone umntu inayo laa ndawo, laa piece of smile ilapha kuye ebusweni. So bendicela ke guys man, some of these videos ndiyaqonda man into yokubana nizazithanda kuba i-entertainment ininzi kuzo. So bendicela ke guys man nindixhase ngandlela zonke, ingakumbi phaa ku-YouTube. Ku-YouTube ke niyawuthi nindifumane ke ngegama lam elipheleleyo without okanye ke ngaphandleni ke kuChief Talent the DJ. Ndinguye man, eli lam ke likwi-ID uWandisile Vayo, igama lam ke elinawuthi nilifumane on YouTube. Ndiyanicela man nifake isandla ngandlela zonke, niklike ku-notification button, nilike, nisubscribe, nidawunlowude kananjalo. Ndibona ke into yokubana zonke ii-videos ezi ndizobe ndizifaka phayana niyakuzithanda kakhulu. Ndiyanicela guys man, andiyonto ngaphandle kwenu, ndicela nenze nje ngesicelo sam man. Kulapho ke ndiyawubonakala ke ndilufumana olwenu uthando ngakum. Enkosi, ndibe neveki emnandi. Nihlale niyazi ukuba uChief Talent the DJ uyanithanda. Danko.